សួរខ្ញុំជំរាបនេះគឺថ្ងៃនេះយើងមកលេងប្រទេសមួយហៅថា Puerto Rico Puerto Rico គឺជាប្រទេសសហរដ្ឋអាមេរិកដែរគឺជាកោះមួយដែលសហរដ្ឋអាមេរិកវាយបាននៅក្នុងឆ្នាំ1898អញ្ចឹងគឺប្រទេសហ្នឹងគឺគេហៅថាប្រទេសសហរដ្ឋអាមេរិកទឹកដីគ្រាន់តែទឹកដីវាអត់ចូលរួមជាមួយនៅក្នុង50រដ្ឋណាចាយើងនៅសហរដ្ឋយើងគេហៅថាជើងគោកអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយជើងគោកហ្នឹងគឺមានន័យថា50រដ្ឋវានៅជាប់គ្នាអានេះដោយសារតែវាកោះអញ្ចឹងវានៅអត់ជាប់គ្នានៅ50រដ្ឋហ្នឹងទេព្រោះអីយើងត្រូវជិះកប៉ាល់ហោះចាខ្ញុំជិះមកពីរដ្ឋខ្ញុំពី Arizona ធ្វើតមកពី Bayvol បានមកដល់នេះណាចាអញ្ចឹងយើងជិះមកពី Bayvol ពីនឹងមកក្រុង Phoenix ហើយបានយើងមកជិះមក Florida នៅ Miami ចាហើយបានយើងតពី Miami មក Puerto Rico អញ្ចឹងនៅនេះនៅលើកោះចាហើយណាមួយទៀតគឺមកដល់នេះទៅគឺខ្ញុំឃើញថាមានរឿងចម្លែកខ្លះដែលគួរតែថាខ្ញុំត្រូវចែកចាយទៅដល់បងប្អូនចាប្រទេស Puerto Rico គឺអ្វីដែលយើងត្រូវដឹងមុននឹងធ្វើដំណើរមកលេងនៅកោះនេះចាដូចខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ម្ដងទៀតគឺកោះនេះគឺកោះសហរដ្ឋអាមេរិកវាយបាននៅជំនាន់1898គឺចម្បាំងពួក Spanish ហើយនិង American ចា Spanish និង American ចម្បាំងរបស់ Spanish និង American ហ្នឹងអញ្ចឹងទឹកដីនេះវាអត់រួមបញ្ចូលក្នុងរដ្ឋ50រដ្ឋហ្នឹងទេប៉ុន្តែជាកោះរបស់ American ដែលវាយបានពីព្រោះវាដោយសារតែវាកោះវាអត់អាចជាប់នៅអាកាសជើងគោកយើងបានទេគឺត្រូវយើងជិះកប៉ាល់ហោះមកពីរដ្ឋខ្ញុំមកយើងត្រូវតមកពីតចាបានយើងមកដល់ចាអញ្ចឹងដល់ពេលមកដល់នេះគឺខ្ញុំគិតឃើញថាមានរឿងខ្លះខ្ញុំចង់ចែកចាយទៅដល់បងប្អូនគឺទី1ថាតើអ្នកនៅកោះនេះគេនិយាយភាសាអីគេចាគឺភាសានៅកោះនេះគឺភាសា Spanish អញ្ចឹងគឺភាសា Spanish គឺអេស្ប៉ាញចាខ្មែរហៅអេស្ប៉ាញហ្នឹងអញ្ចឹងគេនិយាយភាសាហ្នឹងប៉ុន្តែទៅទីណាកន្លែងណាក៏គេនិយាយអង់គ្លេសដែរអញ្ចឹងវាសំណាងដែរដោយសារខ្ញុំមិនចេះភាសាគេចេះតិចតួចអញ្ចឹងយើងនិយាយអង់គ្លេសគេស្ដាប់បានទាំងអស់ហ្នឹងចាអញ្ចឹងគឺមុនយើងមកកោះនេះយើងចង់បញ្ជាក់មើលថាតើគេត្រូវចាំបាច់ឲ្យយើងធ្វើតេស្ត COVID អត់គឺអត់ធ្វើតេស្ត COVID ទេការចាក់វ៉ាក់សាំងរបស់យើងតែយើងត្រូវចាំបាច់បង្ហាញគេអត់គឺអត់ត្រូវការទេPassport ក៏គេអត់ត្រូវមើលដែរពីព្រោះអីគឺជាកោះរបស់សហរដ្ឋអាមេរិកដែរអញ្ចឹងគេអត់ត្រូវការ Passport ទេតែ ID យើងដាក់សញ្ញាបត្ររបស់យើងធម្មតាយើងអាចប្រើបានតាមខ្លួនហើយណាមួយទៀតចេះនិយាយពីរឿងលុយនៅកោះនេះគេប្រើលុយអីចាទោះបីគេនិយាយភាសា Spanish ក៏ដោយប៉ុន្តែលុយយើងប្រើលុយដុល្លារអាមេរិកចាដុល្លារអាមេរិកយើងប្រើដូចគ្នាដោយសារដូចខ្ញុំនិយាយចឹងគឺកោះអាមេរិកវាយបានចឹងអ្វីទៅតាមក្បួនរបស់អាមេរិកចាចឹងលុយដុល្លារចឹងនិយាយពីរឿងទូរស័ព្ទយើងតេចេញចូលហ្នឹងគឺយើងអាចតេចេញចូលស្រួលឬក៏អត់គឺចំពោះក្រុមហ៊ុនដែលពួកខ្ញុំមានគឺក្រុមហ៊ុនជាមួយពួក T-Mobile គឺមានន័យថាពេលយើងចូលប្រទេសមិចស៊ីកូកាណាដាយើងតេចេញចូលបានហើយទូរស័ព្ទខ្ញុំមកដល់នេះខ្ញុំចង់តេចេញទៅក្រៅហើយផ្ញើសារផ្ញើអីតាមធម្មតាគឺអត់មានបញ្ហាទេប៉ុន្តែចំពោះបងប្អូនខ្ញុំអត់ដឹងណាបើក្រុមហ៊ុនអីតេសួរក្រុមហ៊ុនមុនទៅមុនធ្វើដំណើរមកលេងកោះ Puerto Rico ផ្នែកលោកខុសពីក្រុមហ៊ុនរបស់ខ្ញុំចាហើយនិយាយពីរឿង GPS ចា GPS គឺមានន័យថាយើងអាចដាក់ប្រើនៅនេះបានដូចយើងនៅសហរដ្ឋអាមេរិកជើងគោកនឹងអញ្ចឹងចាយើងដាក់ប្រើតាមធម្មតាយើងចង់ទៅទីណាយើងចុចវាទៅវានាំផ្លូវយើងនិយាយភាសាអង់គ្លេសធម្មតាទៅដល់អត់មានបញ្ហាដែរហើយបើនិយាយពីរឿងចាប់ភ្លើងដែលយើងដោតទូរស័ព្ទដោតអីថាតើយើងអាចដោតដោយវាចូលទៅក្នុងនឹងតាមធម្មតាដូចយើងនៅរដ្ឋយើងអត់គឺដូចនៅរដ្ឋយើងអត់ចាំបាច់យកដោយវាមកទេយើងដោតទៅតាមធម្មតាទៅគឺយើងប្រើទូរស័ព្ទយើងបានចាអញ្ចឹងមួយទៀតយើងចង់និយាយពីរឿងមកដល់នេះតើយើងត្រូវជួលឡានឬក៏មិនជួលឡានតាមតាការពិសោធន៍របស់ខ្ញុំគឺយកល្អយើងជួលឡានទៅចាជួលឡានក្រុមហ៊ុនដូចយើងជួលឡានទៅលេងរត់ផ្សេងអញ្ចឹងយើងរកមើលទៅក្រុមហ៊ុនណាឲ្យយើងធូរថ្លៃគឺយើងជួលទៅគ្រាន់តែថាពេលយើងជួលឡានបើសិនណាក្មេងយើងនិយាយចេះបើក្មេងដែលអាយុ21ឡើងតើយើងអាយុ21ឡើងបានជួលឡានបាន
ហើយបើជួលឡានបានតែបើសិនណាត្រឹមតែ21ក្រោមអាយុ25ណាគឺគេជួលឲ្យយើងប៉ុន្តែគេយកមួយថ្ងៃ$9.95សេនទៅលើនឹងទៀតចាកុំភ្លេចហើយលោកក្មេងៗអាយុត្រឹមចូលអាយុ21ថាមានសិទ្ធពេញលេញញ៉ាំគ្រឿងសង្វឹងអីចង់មកកោះនេះមកបានប៉ុន្តែយើងត្រូវផេ$9.95សេនទៀតគ្រាន់ថ្លៃជួលឡានទៅលើហ្នឹងតែបើយើងអាយុ25ឡើងគេអត់យកទេតម្លៃហ្នឹងណាចាគាត់តែចង់បញ្ជាក់ប៉ុណ្ណឹងហើយជួលឡានគឺយកល្អគឺយើងត្រូវគេហៅថា print នៅกระดาษស្នាមដើម្បីយើង declare ពីក្រុមហ៊ុនអាសរងឡានរបស់យើងពីអាមេរិកហ្នឹងមកដើម្បីបញ្ជាក់ឲ្យគេថាយើងមានអាសរងធានារ៉ាប់រងពីព្រោះអីគេតម្រូវការឲ្យយើងបង្ហាញអាហ្នឹងបើមិនចឹងទេគេត្រូវការឲ្យយើងទិញពីអាសរងធានារ៉ាប់រងរបស់គេចាធានារ៉ាប់រងរបស់គេគឺគេត្រូវការឲ្យយើងទិញយ៉ាងហោចណាស់គឺគេហៅថាបើសិនណាមានគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍គឺយើងត្រូវមានធានារ៉ាប់រងយ៉ាងហោចពីម្នាក់10000ឬក៏2នាក់20000ចាប៉ុន្តែដូចរបស់ខ្ញុំអញ្ចឹងគឺយើងទិញធានារ៉ាប់រងទាំងសងខាងពីនោះមកហើយគឺយើងធានារ៉ាប់រងនៅនោះយ៉ាងតិចបំផុតនៅរដ្ឋខ្ញុំគេតម្រូវក្នុងម្នាក់បើមានគ្រោះថ្នាក់កើតឡើងគឺយើងអាចមានលុយ25000ចេញឲ្យគេឬក៏ក្នុងមួយគ្រោះថ្នាក់ហ្នឹងគឺមានគេហៅថា50000ចាអញ្ចឹងមាន50000អញ្ចឹងប៉ុន្តែនៅនេះគេតម្រូវឲ្យយើងត្រឹមតែ10000ទេអញ្ចឹងវាតិចជាងរបស់យើងទៅទៀតអញ្ចឹងរបស់យើងបើសិនយើងអត់ចង់ទិញក្រៅរបស់យើងធានារ៉ាប់រងគ្រប់គ្រាន់ហើយបើគ្រាន់ថាយើងមកនេះយើងដូចថាវាយើងមើលទៅគឺអ្នកបាក់ឡានវារញ៉េរញ៉ៃខុសពីរបៀបរបបយើងនៅនោះណាអញ្ចឹងពួកខ្ញុំទិញសគួរបន្ថែមគឺយើងមកលេងមួយអាទិត្យពួកយើងទិញសគួរបន្ថែមគឺរបស់យើងទិញអស់ប្រហែល85$85មកសគួរមួយអាទិត្យទៀតណាដើម្បីយើងទិញបន្ថែមសម្រាប់ពេលយើងខ្លាចលោកមានគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍បុកគ្នាអីចឹងទៅយើងមានសគួរហ្នឹងហើយយើងប្រើរបស់យើងទុកជាគេហៅថាការពារមកខាងទៀតចាដើម្បីយើងទប់ទល់ណាចាសង្ឃឹមថាវាអត់មានអីកើតឡើងហើយរឿងបើកឡានគឺទី1អូឡានយើងបើកនៅស្រុកនេះយើងបើកនៅអ្នកបើកនៅខាងឆ្វេងដូចយើងនៅសហរដ្ឋអាមេរិកជើងគោកហ្នឹងដែរផ្លូវគេបើកនៅខាងស្ដាំទៅឆ្វេងមកដូចយើងនៅនោះដែរកន្លែងហ្នឹងវាអត់មានខុសប្លែកទេគឺអ្វីដែលថាខុសប្លែកគឺគ្រាន់តែថាអូយើងបើកមកនៅនេះវាមាន freeway វាមានតែ freeway ធំរបស់គេមួយហ្នឹងគឺមានតែមួយហ្នឹងទេគេហៅ PR3 PR3 ហ្នឹងគឺអាហ្នឹងគឺ freeway បើកពីតាំងពីកន្លែងពលានយន្តហោះរហូតមកលើកោះហ្នឹង freeway ធំវាមួយមានតែ PR3 ហ្នឹងទេហើយវាមានផ្លូវផ្សេងៗទៀតប៉ុន្តែដោយសារវាមានផ្លូវតែមួយវាស្ទះឡានណាចាស្ទះឡានអញ្ចឹងបើយើងធ្វើដំណើរចេញចូលយើងត្រូវថាបើយើងចេញពីម៉ោង8ជាង9អីទៅដើម្បីផុតគេអ្នកទៅធ្វើការបាត់ហើយយើងមកវិញយើងត្រូវមកមុនគេអ្នកចេញពីធ្វើការអីចឹងទៅដើម្បីការពារកុំឲ្យយើងស្ទះឡានជាមួយគេអញ្ចឹងគេប្រាប់ខ្ញុំថាជាប់ពី3ម៉ោងអីចឹងណាព្រោះផ្លូវតូចផ្លូវមានប្រឡោះបើកឡានទៅ2ទៅ2ម៉ោងហ្នឹងដែលហើយវាអត់មានច្រើនដូចយើងនៅនោះទេព្រោះនេះនៅលើកោះចានិយាយពីរឿងបើកឡានហ្នឹងនិយាយពីផ្លូវរបស់គេដែលថាខ្ញុំនិយាយតែផ្លូវមានតែមួយចឹងណាដល់ហើយវាអាចស្ទះអញ្ចឹងគឺគេនៅនេះអ្នកកន្លែងជួលឡានហ្នឹងគេថាយកល្អហ្នឹងយើងទិញទីកេមួយទៀតសម្រាប់បើកផ្លូវ express ទៅគឺគេយកផ្លូវ toll គេយកលុយគឺអាហ្នឹងគេយក$5.95សេនក្នុងមួយថ្ងៃយ៉ា$5.95សេនក្នុងមួយថ្ងៃអាហ្នឹងសម្រាប់ឡានតូចទ្វារ4ណាតែបើសិនណាយើងមានឡានត្រាក់អីឡើងយើងបើកនៅផ្លូវ toll ហ្នឹងគឺគេយក$6.95សេនក្នុងមួយថ្ងៃហ្នឹងគ្រាន់តែមួយទៀតឲ្យបងប្អូនគិតមើលទៅណាបើថាមកលេងយើងសម្រេចខ្លួនឯងទៅចង់ជាប់ឡានឬក៏ចង់បើកមកស្រួលណាអាហ្នឹងស្រេចចិត្តទេប៉ុន្តែបើកឡាននៅនេះគឺល្បឿនវាគេប្រើគីឡូដូចនៅស្រុកខ្មែរយើងចឹងប្រហែលគីឡូមកទៅដល់នេះទៅដល់នោះឯងគេប្រើគីឡូចឹងចាហើយណាមួយយើងចង់និយាយមួយទៀតពីរឿងហាងសាំងនៅនេះសម្បូរហាងសាំងច្រើនកន្លែងគេមានហាងសាំងប៉ុន្តែហាងសាំងប្រចាំកោះរបស់គេហ្នឹងវាគ្រប់កន្លែងវាខ្ញុំឃើញមានណាគេហៅ Puma Puma ហ្នឹងហើយនៅនេះគេចាក់សាំងគេប្រើលីត្រចាអញ្ចឹងគឺយើងមើលថាក្នុង1លីត្រនៅនេះភាគច្រើនយើងតម្លៃវាត្រឹម$10 5-10សេនអីចឹងកន្លែងខ្លះក៏
mà làm buôn sen hoặc là khá mà làm phải bay với xí xón á nên ngày chân dương tha mà là chiên cho khăn một lít chân dương mưa tha khăn mà cả lóng về miền bay cho tầm 7 lít đây chả chân mà dương cất chia đô la dương priệp thiệp tới bà hạ dương nó chẳng buôn pram riêu khăn mà cả lóng chẳng á chả năng về cái này năng về kho bị dương tỉnh tuổi bọn ta hàng sang với bộ đời mạ cầm hồn Shell cầm hồn Texaco Total có về miền Philip học sắp ở môi có về miền chả hay mình trầm ta vẫn nói về miền xa về tràn tiệt miền xa miền ấy đôi thàនៅ Walmart អីនៅមានច្រើនកន្លែង Costco នៅលើកោះនេះមាន3កន្លែងហើយនឹង Walgreen គ្រប់កន្លែងទាំងអស់យើងត្រូវការខ្វះខាតអីយើងទៅទិញទាំងបាន McDonald Burger King Wendy's KFC Pizza Hut អី Chuck E. Cheese អីមានទាំងអស់ហាងទិញអីវ៉ាន់ Burlington Coat TJ Maxx Marshall អីមានទាំងអស់ចាអញ្ចឹងដូចខ្ញុំប្រាប់កាលវីដេអូខ្ញុំមួយមុនថារបៀបក្បួនវិចខ្ចប់យើងមិនបាច់យកឲ្យច្រើនណាព្រោះតែយើងមកដល់ទីដៅរបស់យើងអាចទៅរកទិញបន្ថែមទៀតបានហើយគ្រាន់តែថាវាបើយើងមានខ្លះក៏ល្អដែរណាបើយើងខ្វះខាតយើងមកទិញនេះបានគ្រាន់តែថាអ្វីដែលខុសប្លែកនៅនេះគ្រាន់តែថាពេលយើងទិញអីវ៉ាន់តាក់វានៅនេះវាថ្លៃណាអញ្ចឹងកុំឲ្យគិតថាអូនាំគ្នាមកលេងកោះមករកទិញអីវ៉ាន់អីច្រើនរបស់ brand អីទិញបានព្រោះតាក់នៅនេះវាថ្លៃជាងយើងនៅនោះគាត់ថាតាក់ទិញអីវ៉ាន់ធម្មតាទូទៅគឺ 10.5% អាហ្នឹងវាយកទូទៅហើយបូកពីដឹងទៀតដែលយើងអត់អាចនិយាយអីបានទេវាយក 1% ពីលើហ្នឹងសម្រាប់តាក់សម្រាប់ក្រុងរបស់គេណាទីក្រុងរបស់គេហ្នឹងគឺយក 1% ពីលើហ្នឹងអញ្ចឹង 10.5 បូក 1 11.5 បាត់ហើយបើយើងទៅទិញស្រាគ្រឿងសង្វឹងគ្រឿងអីកំថាឲ្យទិញតាមបារទៅហាងស្រាហាងអីគេបូក 6% ពីលើហ្នឹងទៀតចាអញ្ចឹងយើងគិតមើលទៅវាសម្បើមណាគាត់ថាតាក់មែនណាចាវាថ្លៃរបស់នៅនេះវាថ្លៃហើយតាក់វាថ្លៃដល់សាយភាគច្រើនរបស់អីគឺគេដឹកមកពីជើងគោកយកមកលើកោះអញ្ចឹងបានរបស់វាថ្លៃបន្តិចចាខ្ញុំគាត់ចង់ប្រាប់អញ្ចឹងហើយមួយទៀតរឿងការថាអ្នកបើកឡានយើងនិយាយពីរឿងបើកឡានមិនទាន់ចប់អ្នកបើកឡាននៅនេះត្រូវប្រយ័ត្នបន្តិចព្រោះគេបើកឡាននៅនេះសាហាវគេបើកកាច់វេចូលវេចេញជេចូលវាអត់មានវាយភ្លើងសញ្ញោដូចយើងទេដោយពួកយើងនៅរដ្ឋធម្មតាពេលយើងដូចទីហោះតែយើងទៅលេងកាលីទៅញូវយ៉កញូវជឺស៊ីពួកនោះបើកឡានសាហាវបើកនៅនេះអញ្ចឹងឯងដូចបូកគុណ2ទៅតែពិបាកអញ្ចឹងវេចុះវេឡើងហើយវាអត់មានវាយសញ្ញោភ្លើងឲ្យយើងស្លន់ណាចាអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងមួយយើងត្រូវប្រយ័ត្នដែរក្នុងការបើកឡាននៅនេះyou gotta be defensive driver នៅនេះយើងបើកប្រយ័ត្នខ្លួនយើងហ្មងចាហើយដល់មួយទៀតដូចយើងអ្នកដើរឆ្លងផ្លូវឆ្លងអីយើងត្រូវប្រយ័ត្នណាយើងត្រូវប្រយ័ត្នដែរព្រោះអីគេអត់មានគោរពអ្នកដើរឆ្លងផ្លូវដូចយើងនៅស្រុកអាមេរិកជើងគោកទេគឺយើងដើរតែយើងអត់មើលឡាននោះបុកយើងណាអាហ្នឹងវាឲ្យសញ្ញាយើងអញ្ចឹងវាអត់ខ្វល់ទេវាអត់មានកន្លែងដែលថាpedestrian crossing សម្រាប់ឲ្យអ្នកដើរឆ្លងមានភ្លើងអីត្រឹមត្រូវខ្ញុំមកនេះខ្ញុំមកទឹកហើយខ្ញុំអត់ដើរឃើញទេនេះមិនឃើញសោះនឹងបើកគ្រប់កន្លែងអត់មានឃើញកន្លែងមានអញ្ចឹងទេយើងត្រូវប្រយ័ត្នមួយដើរនៅកន្លែងហ្នឹងណាចាហើយមួយទៀតដល់រឿងមួយទៀតខ្ញុំឃើញខុសប្លែកពីនៅអាមេរិកជើងគោកយើងណាគឺខុសប្លែកដូចថាមានឡានអំបឡងឡានប៉ូលីសអីគេមកអញ្ចឹងឃើញគេវាយភ្លើងអញ្ចឹងភ្លុបប៉ុន្តែគេអត់ដាក់សារ៉ែនឲ្យលឺណានៅនេះគេអត់មានអ្នកណាគេបើកឡានងាកចេញឲ្យឡានអំបឡងឬឡានប៉ូលីសគេទៅអត់ទេហើយប៉ូលីសក៏អត់មាន display អត់មានអីខ្ញុំមើលទៅឃើញប្រហែលដងហើយគេអត់មាន display ឲ្យយើងងាកចេញអីដូចយើងនៅនោះអត់ទេគេចាំដូចគេដូចឯងចឹងដែរអញ្ចឹងអានឹងខុសប្លែកមួយខ្ញុំមិនមានអសន្នដល់ជីវិតអីមិនដឹងមិនទេនេះតំណើអញ្ចឹងណាចាអានឹងខ្ញុំឃើញខុសប្លែកពីយើងនៅនោះចាអញ្ចឹងសម្រាប់ថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំមានតែប៉ុណ្្នឹងទេដើម្បីចែកចាយទៅដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាបើសិនណាចង់មកលេង Puerto Rico មកតាមសម្រួលមកគឺអ្វីៗមានដំណើរការល្អទេគ្រាន់តែថាវាខុសប្លែកតិចតួចចាយើងការបែបបទការរស់នៅជីវិតរបស់គេនៅស្រុកនេះចាប៉ុន្តែបើយើងមកដល់នេះបានសប្បាយចាកោះនេះស្អាតហើយធ្វើឲ្យយើងមានអារម្មណ៍ល្អដើមដូងគេគ្រប់ជ្រុងទាំងអស់ងាកទៅកន្លែងណាក៏មានដើមដូងផ្លែដូងដែរច
ចាអញ្ចឹងមកលេងចោះហើយអញ្ចឹងអរគុណច្រើនដែលថាបានតាមដានទស្សនាវីដេអូខ្ញុំកន្លងមកចាអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនថ្មីដែលមិនដែលបានធ្លាប់ចូល channel ខ្ញុំនេះជាលើកដំបូងអញ្ចឹងសូមកុំភ្លេចជួយចុចlike subscribe យើងផងចាពីព្រោះឲ្យយើងទៅចាប់ផ្ដើមដែរយើងនៅមានការខ្វះខាតយើងត្រូវការ support ពីបងប្អូនចាការគ្រប់គ្រងពីបងប្អូនចឹងអរគុណច្រើនជំរាបលាសុខសប្បាយសូមឲ្យធ្វើដំណើរមានសុវត្ថិភាពល្អចាបាយបាយ Alright, we're in Puerto Rico. This is our first time here, and I thought to do a video, a little bit of a little info, things to know before you go to Puerto Rico, based upon our experience here. First of all, Puerto Rico, it is part of the U.S. territory. The American fought the war with Spain. It's called this Spanish-American War, and American won back in 1898. So that's when it becomes part of the U.S. territory. It is considered as unincorporated territory. The island is controlled by the U.S. government, but it is separate from the mainland. So because of that, there are some information that I would like to share. So Puerto Rico, what language do they speak here in Puerto Rico? The language widely spoken is Spanish, of course, and English is also widely spoken everywhere. So people here are bilingual, so that you know. I don't speak Spanish, I just know a few words here and there. But I spoke English, they understood me. So that's one thing, that's a big relief. What about currency? Currency, we use the same US dollar, just like the States. Everything here that you buy that pay with cash, mostly it's all about, like, if it's $1, it's $1. It's no $1.25. So far, I have not experienced that. So, but it is US currency. Talk about mask. Is that required here? Only in certain places that so far a couple places that I've experienced that require mask was at the Walgreens. If you don't have mask, they want you to buy one at the store and wear it. So we came prepared with our own mask. Coming from the States, no COVID testing required, no vaccine card required here. When you arrive here, there's no passport required as well. They don't check again because it's part of the U.S. territory. So that's not required. What about making phone calls and texts? Phone calls and texts, I'm not sure about your phone company, but as far as our phone company is T-Mobile, so it's free calls and texts in the US and Mexico. So I'm not sure about other company, but ours works really well here. We can call, we can text anyone in the mainland normally. What about, the only thing, just like at any other city or state, country, different area code. Just have to use this area code here. Talk about the GPS. We brought our own GPS, and it works here just as well as in the state mainland. We just put whatever direction, and it's all spoken in English, and leads us to where we need to be. What about the plug-in for the charger for your phone and other appliances? We brought our own converter, but we didn't have to use that because everything is at 120, just like in the state mainland. So that's a relief too. You don't have to bring that to Puerto Rico when you come to visit. Let's talk about the rental car. We had to rent a car. I think it's based upon our time here. Having a rental car is very convenient to go places on our own. The island is run by the main state route is Highway 3, what we call a PR3, short for Puerto Rico 3. That's the main highway as far as we've seen. From San Juan, from the airport, all the way down to the Rio Grande is where we're at. All right, so rent a car from the airport, San Juan,
to this area where we stayed. We stayed right now at the Margaritaville, so it's just the PR3 highway, and so we rent a car. It's recommended that you have a car to drive on the island. It's more convenient than to wait for Uber. I saw some people catching Uber and stuff, but it's not so much readily available. So we have our car, but the rental car is, it's pretty expensive too. You have your rental car, whatever that you rent with your rental company. We rent with ours with Popular rental car. They require us to put $1,000 down on our credit card just for security deposit. And as far as the driving, yes, you have to be 21 or older to rent the car. But if you're under 25, Puerto Rico here, they require you to pay an additional $9.95 to rent a car if you're under age 25, so that those of you who are 21 and wanted to come here, just know that you have to pay $9.95. That's according to their rules and their policy that I read. Okay, so that's important. What about the coverage? It's important that you print out your auto insurance coverage you have from the state mainland. Bring a declaration page that shows how much you shows, first of all, as an evidence that you have coverage from your auto insurance from the state mainland. And as long as you have that, you can get by without renting an additional insurance. But for us, we just want to pay a little bit more just in case. So my husband bought an additional insurance for the whole week that we're here. How much did you pay for a whole week? Is that $80? $85 for the whole week, an additional. So you bought extras for the collision coverage, and we use ours from home. We have the full coverage, but we use ours from home as liability just in case. So just to double up everything just for security reason, even though it's part of the US, but lifestyle here a little bit different. Okay, so that's important too. They only required you to have coverage of a minimum of $10,000 per person or $20,000 per accident. Like ours, our basic is $25,000 per, so we exceed the requirement. Let's see what else. Oh, and then yes, having a car when you drive on the road, there's a toll road which we paid an additional $5.95 per day for cars, and for trucks, if you rent a truck, it's $6.95 a day for toll. So we bought that toll just for the convenience, because again, the freeway, there's just only one main freeway from the airport to the rest of the island. So it's best to have that, to pay for that toll in advance for the entire trip, since it's usually congested. We were told that don't even think about driving on the road by 3 o'clock. It's going to take you a couple hours to get to your destination. So to have the toll to drive through the toll road is more convenient, which we drove through one time, right? It's like a breeze. So we talked about the vehicle, the driving, the insurance and things like that here. Let's talk about the driving speed here. Speed, is that speed, or it's not in miles but in kilometer here in Puerto Rico, so they use kilometer. And where we're staying is at the Margaritaville at Rio Mar. From here to the airport, about half an hour to 45 minutes. The city around here, as you go further, is Luquilo, Fajardo, the Seven Seas, and things like that.
How about gas stations here? I saw the local gas station here is called Puma, Puma. But then they also have Shell gas stations, Texaco, Total gas station, Phillips 66, um, things like that. So something that we're familiar with from the state. But one thing I also want to mention as far as driving here, I noticed the Puerto Rican, their driving is pretty aggressive, meaning they when they being aggressive meaning when they drive, when they need to make a lane change and things like that, they don't put their signal, they just go in. You imagine like California drivers, this is at times two probably or three. So just to be aware of that, they're pretty aggressive, in and out, cut in front of you. And for pedestrian, watch out, there's no pedestrian crossing, so you have to look out for yourself when you cross because they don't stop for you here. That's different from the states where we used to, where when they yield to us, there's a pedestrian crossing, but here, no. All right, so just a little bit careful. And I also noticed that they don't yield to emergency vehicles. I saw a police vehicle, I saw ambulances with their flashing lights, but not the siren, but their lights are flashing. Back in the States, even when we see that, we will move and make way for them. But here, everybody stood still. They continue to drive their normal ways, and the police car, the ambulance, they just have to wait. So that's another thing to watch out for too. Talk about the stores, like my previous video about packing tips and things like that. This Yes, you don't need to pack a lot of things. Just pack basic what you really need, because we have all kinds of stores here. There's Walmart everywhere, and there's like 3 Costco's on the island. Walgreens everywhere. I see Walgreens. I haven't seen CVS, but Walgreens are everywhere. Burger King, McDonald's everywhere. Wendy's, they have a lot of Wendy's and Burger King here more than McDonald's. That's what I noticed. They got the Pizza Hut. Oh, I saw one Krispy Kreme donuts area. That's driving from San Juan, from the airport. They have a Chuck E. Cheese. They have Pizza Hut, like I said, Burlington Coat Factory. They got Marshalls, TJ Maxx. I saw all of those familiar stores. So that's exciting for me because, there's some basic stuff that I need. I run in to pick up. I don't have to pack so much stuff. I can always pick up. But it's just like anything else. It's costs a little bit more here, I think, because of their taxes. There are taxes for food and miscellaneous tax. It's 10.5% plus they charge an additional 1% municipality tax. So that's 2 layers of taxes already. So don't think that you come to Puerto Rico, want to go shopping, buy this, that. Oh, goodness sake, you're paying a lot more taxes here. So when I saw that from my first, second purchases of minor things, like, oh no, I ain't buying no expensive stuff here because it's expensive. And then if you drink alcohol, you order alcohol from the bar or buy alcohol from any store, they will charge an additional 6% on top of those 2 layers of taxes. So 10.5% normal taxes plus 1% municipality tax plus an additional 6% on alcohol taxes on top of that. So it's a little tough to swallow for me. So I just drink the virgin. So that's on taxes. Oh, I forgot to mention, driving here, the vehicle is the driver is on the left side, just like the States. So as far as that aspect and the road, how we drive, the going is on the right side, right, of the road. But the wheel of the vehicle is on the left, just like the state. I just want to mention that. So that's no change. So, just don't worry about that part. Anyhow, for this part of the video, that's all I have to share with you with the important things to know before you go to Puerto Rico. That's important. And thank you for watching our channel to the very end.
our video to the very end, and thank you for your support, and please don't forget to click that like and subscribe button. I appreciate your support. Have a good day.